Les mots ne sont pas de simples sons dans le vent. Elles sont des semences qui germent dans le silence. Quand la haine s'habille de discours et de slogans, elle prépare le terrain à l'indicible, à l'horreur. Se souvenir, c'est comprendre que le venin commence par la langue, avant de s'étendre par le feu et par le sang.